Nahadi ko chini bithi. Norok chwng bai contract wngwi mano. Bithi nana hwnkhe chwng bithi phalo. Chwng niji bo chao nwngo phulo use khlaio. Nahadi. Chwng niji bo chao, o bithi rokno use khlaio. Tei chwng phulo, tei phabo phalo nahadi iko. Bwswk thas. Iko nasikdi. Iko. Oro charta basko. Iko. Oro nini bohok samani gastric, nini porde por lummani kongrai kuchukma, mwkhang phulma cream, face wash, aborok jotono mano kuchuk kongrai rokni, tei nini high pressure, low pressure rokni, aborokni cancer rokni simi se kwrwi, tai abo cancer ni baade hwnkhe jotono tongo, nasikdi. Iko, chwngno bithi, chwng nogo tongtwi phalo, bui nogo no naphaibaio, chwng thangwi tunui rwina nangya, bui je nangnairok orono phai paiphaio. Chini nogo no, chwng alada dugan bo khulokya, chwng khulokna khe khulok mano. Chini chokmani o, haiphano chwng khulokya, nogo tongtwi no selengwi tongma ba. Hati bwswk thasmo, nini yakung kiyorma tei kwsa chama rok, hor thupuma rok joto tongo oro, joto manthogo. Tei ni bwkhnai suja khaimani rok, mwkhang plaster rimani rok, bwsak bothrai thaimani saban rok, joto tongo iko. Nahadi. Ar nono phunuk tongo, nai tongdi. Bwswk kwbangma iko. Aswkno phunuk sinai nai tongdi, oro teibo tongo nogo, ang nokno joto tikhlai phunukliya, oro just nokno simple tikhlai phunukma se. Hambai aswk nang sitwng narwkha nai tongdi. Chwng bithirok phalo tei chwng nijibo use khlaiwi phulwi chawi tongo. Omo baino joto sori sastho thik tongo. Hambai narwkha nai tongdi, norok chini oro phaimano ani channel o ang bai contract khlaikai.